warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niyatin salihah wa ala ma nawaw bihi salafun salihun wa liman ijtama'na hahuna bisababihim wa li ajlihim wa bi barakatihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Nahmaduka wa nashkuruka Allahumma rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam afdalil khalqi ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du. Jinabal qurama masyayikhana al-a'izza wa ulama'ana al-ajilla wa bimuqaddimah fadilatil mukarram Simbah Kiai Haji Saleh Qasim matta'anallah bituli hayatih wa nafa'anallah bi'ulumih wa adamallah karamahu fid dini wad dunya wal akhirah amin Allahumma amin. Para kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh lan bini sepuh, bil khusus panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Haji Rafiq Sirat beserta segenap kepengasuhan Pondok Pesantren Al Hikmah Al Hidayah, para pengurus majelis asatid yang sama-sama kita hormati, segenap pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidoarjo dari jajaran Syuriah, Mustasyar, A'wan, Tanfidiyah berikut banom-banomnya yang dimuliakan, yang sama-sama kita cintai, kita hormati, kita banggakan, Mas Haji Imam Nahrawi. Saya panggil Mas karena beliau usianya masih sangat muda, Menteri Pemuda dan Olahraga, yang sama-sama kita cintai, kita rindukan, kita banggakan juga Gus Ipul Kiai Haji Saifullah Yusuf. Gus Ipul niku Gus
temenan. Cara emas ukurane 24 karat. Dadi Gus 24 karat. Ranten abae kiai, mbae kiai, buyute kiai, canggae kiai, warenge kiai. Dadi Gus 24 karat. Lek Gus Imam Nahrawi niki Gus 12 karat. Ten mriki soalnya beliau menantu. Asale santri mahasiswa dipundhut mantu, malah dadi Gus 12 karat, rodok swasta. Enek sing ceramah iki Gus sekarat. Bapak Wakil Bupati beserta Forum Komunikasi Pimpinan Daerah yang berkesempatan hadir, juga dari jajaran Muspika, Bapak Kapolsek bersama para anggota dan Ramil beserta para anggota yang kita hormati, tokoh-tokoh masyarakat, sahabat-sahabat Ansor, sahabat-sahabat Banser, para santri, putra dan putri yang kita banggakan. Alhamdulillah, malam ini Allah menakdirkan kita untuk berhimpun di tempat yang sangat nyelempit ini. Saya yakin melihat kondisi tempatnya, pesantren ini pesantren tua, pesantren sepuh. Soalnya panggonane nduk desa, nduk pelosok, nduk pinggiran. Ojo tersinggung ancen gonmu yang ini iki. Rata-rata pesantren-pesantren tua di Indonesia ini tempatnya tenggenen desa, nyelempet, nduk pinggiran. Karena ini memang bagian dari taktik Belanda untuk memarginalkan Islam. Islam sengaja dipinggirkan, makanya gak ono pesantren sepuh yang tempatnya di tengah kota, itu gak ada. Jadi londo itu leh minggirno Islam sampai pondok-pondok pesantren itu gak oleh nduk gone tengah kota. Mesti panggonane nduk pelosok, nyelempet, nduk pinggir. Khusus ngurusi agama. Gak oleh melu-melu ngurusi dunya, gak oleh melu-melu ngurus pemerintahan, gak oleh melu-melu ngurus negara. Kiai ini yang ngono, urusannya cuma spiritual tok. Gak oleh melu ngurus pemerintahan, gak oleh melu ngurus negara. Akane kiai-kiai sepuh biyen niku rata-rata ya teklekan, sarunge ngepir, kupluke kaya ulune garangan, dikongkon zuhud hud, gak oleh mangan enak, gak oleh numpak mobil sing apik, gak oleh gawe celana, gak oleh mikir negara, gak oleh mikir pemerintahan. Kitab sing dikaji ya bangsane kitab-kitab tasawuf, urusan akhirat tok. Terus mulai ta'limul muta'allim, bidayatul hidayah, minhajul abidin, kifayatul azkiya, munggahe engko ya nang gone ihya ulumuddin, terus nduk gone hikam. Wis ngono iku. Kiai, santri, pondok-pondok pesantren gak oleh mikir pemerintah, gak oleh mikir negara. Makanya kiai-kiai biyen modele ngono iku. Sampai saiki Londone wis minggat. Tren seperti itu masih menancap di hati masyarakat kita. Lek kepengin belajar agama yuk kudu mulai teko madrasah, pondok pesantren. Lek kuliah ya kudu ndogone IAIN nang UIN. Lek adik sekolah nang negeri sing biasa diarani sekolah umum, gak kira iso ngaji. Soalnya pelajaran agama itu cuma 2 jam dalam seminggu, kayak pantes-pantesan tok. Lek gak atik dibantu ngaji dewe, gak kira iso ngaji. Iki tinggalane londo.
Sampai saiki wong Jabon ini kadang-kadang sinis memandang kiai. Ono kiai sregep ngaji ya dilokno, ya pantes ae anjen penggaweane. Ono kiai kok males ngaji ya dilokno, kiai capopo iku atau buka kitab. Ono kiai sogeh ya dilokno, wong kiai kok uripe gak gelem sederhana, kiai kedonyan. Engko ana kiai mlawarat ya dilokno, anjene gak gelem kerja, penggaweane muter tasbih karo dodolan kulhu. Wong sugih tekan ndi? Engko ana kiai numpak mobil mewah Mercy ya dilokno, iku jelas amplopane kandel. Makane iku Mercy cap amplop. Ana kiai nang mlaku ya dilokno, kiai gak duwe mobil iku kiai zaman jahiliyah ya. Kiai cekelane HP canggih main gadget ya dilokno. Kiai ora nyekel kitab kuning, paling ngajine ndongone Syekh Google radhiyallahu an. Engko kiai HP-ne jadul ya dilokno, kiai kok gak up to date. Kiai zaman purba, kiai pasang tarif ya dilokno, kiai gak ikhlas. Adol ayat agama diperjualbelikan ngono. Engko lek kiai gak ono tarife ya dilokno. Kane aja tadi kiai penghasilannya gak jelas. Sampai nun sewu ya kiai poligami ya dilokno, menyakiti istri, jahat, kejam. Sunah-sunah liyane gak dilakoni, sing dilakoni cuma sunah rabi tok. Kiai tajaran ngono. Engko lek kiyaine gak poligami ya dilokno, kiai gak peka, gak gelem mikir ya apa perasaane rondo-rondo karo perawan-perawan tua iku. Serba repot ah. Maka sampean cek dono santri dan pondok pesantren nah, sekarang harus bergerak maju kados sing dingendikane kalih Mas Nahrawi kala wau. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sekarang pemerintahan termasuk politik itu bagian dari kehidupan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Anda tahu Kanjeng Nabi ku ya Rasul, pendakwah. Kanjeng Nabi ku ya bakul, pebisnis ulung, pedagang yang sukses, sampai saudagar kaya raya zaman itu yang namanya Sayyidah Khadijah terpesona jatuh cinta sama Muhammad. Itu satu karena memang akhlaknya Kanjeng Nabi ku mulia luar biasa, jujur nggak pernah bohong, ganteng dohir batine, canggih lek kerja, sukses bisnisnya. Anda jangan salah, Rasulullah nikah dengan Sayyidah Khadijah usianya 15 tahun lebih muda. Waktu itu Rasulullah usia 25 tahun, Sayyidah Khadijah 40 tahun. Terus anggapanmu ya pantes ae gelem manjane rondone soge. Iku lah utekmu iku. Memang Rasulullah lebih muda 15 tahun, usianya 25 waktu itu Rasulullah. Sayyidah Khadijah udah usia 40 tahun, janda 2 kali. Tapi bukan karena kekayaannya itu, sama-sama kaya waktu itu. Rasulullah waktu itu juga kaya raya, bisnisnya sukses. Nikah sama Sayyidah Khadijah itu maharnya 200 ekor onta merah. Onta yang paling bagus itu onta merah. Sekarang satu ekor harganya kisaran 40 juta. Nah kalau kali 200 berapa? Akeh juta.
40 juta ping 200. Sik Pak Menpora, sik tak hitunge. Aku soalnya apa tek kulino nyekel duwe akeh kaya sampean. Menengo iki urusanku karo menteri. Ngono kono gak level. 8 miliar. Bayangkan Rasulullah nikah sama Sayyidah Khadijah itu maharnya 8 miliar. Gak kaya wong kene nikah mas kawine 50.000 sak legreke. Rasulullah juga jenderal 25 tahun 27 kali Rasulullah mimpin perang berada di garis terdepan. Rasulullah juga kepala negara, kepala pemerintahan, politisi yang handal. Yo kewendel kaya arek iku. Ya ngono ya wene sik temoni iki ana Menpora nang kawendel, masyaallah. Kasus PSSI musuhe mafia tok, arek iku wani. Jiwa santri yang ngono iku. Meneng tak antem iki ngono. Iki urusanku karo dekne iki. Ngapunten Pak Menteri, sementara pangkatnya dukur aku karo sampean. Sementara, engko lek ndok ngisor ya seje maneh urusane. Aku kadang-kadang ya butuh kono. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, sehingga pas kalau malam ini berkumpul para ulama dan para umara, karena memang Rasulullah menyatakan ad-dinu wal mulku tau'amani. Agama dengan pemerintah itu seperti dua saudara kembar. Iki levelnya rodok dukur, kowe kudu konsentrasi. Mas, jangan ngomong sendiri biar bisa masuk keterangan saya. Ibu-ibu dan mbak-mbak tolong jangan terpesona memandang saya, tapi dengarkan kata-kata saya. Kayak rapane ndekne manggone ndok garep dhewe ngono. Ket gorong magrib lu wis teko mau. Ngapunten. Imam Ghazali menyatakan ad-dinu ussun wal mulku harisun. Agama itu pokok. Tapi agama tidak akan bisa berjalan dengan sendirinya tanpa ditata dengan baik. Yang menata ini pemerintah. Makanya sampean titeni yo, para wali yang menyebarkan Islam di Nusantara ini lek bangun masjid iku mesti nduk cideke kadipaten. Masjid dibangun dekat dengan kantor kabupaten. Makanya Masjid Agung ini mesti nduk alun-alun, terus sampingnya itu kadipaten, pinggire kantor pengadilan, pinggire penjara kanggo kawan-kawan ngono iku. Ini sesungguhnya gabungan antara agama, pemerintah dan keadilan. Iki diterangno tak tinggal mulai. Artinya antara agama, pemerintah dan keadilan itu jangan dipisah. Lah saiki persoalane, cek gak dawa-dawa. Apakah pemerintah itu harus disestempel Islam? Jawabannya tidak harus. Kalau seluruh penduduk negara itu beragama Islam dan semuanya sepakat, monggo. Tapi kalau seluruh penduduk itu tidak beragama Islam semua, ya nggak harus disestempel Islam. Yang penting syariat Islam diberikan kebebasan dan keleluasaan untuk ditegakkan
dalam tata pemerintahan itu sesuai dengan ajaran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Metodene para wali yang diteruskan oleh para kiai termasuk Allahu Yarham yang kita hauli malam hari ini seperti itu. Terserah bentuk pemerintahnya, mau republik, mau kerajaan, yang penting umat ini bebas, leluasa dan aman serta nyaman menjalankan ibadah sesuai dengan tuntunane Kanjeng Nabi. Lah sakniki Islam yang sudah dicanangkan secara baik mulai terganggu. Ada kelompok yang beranggapan seakan-akan umat Islam harus berada di negara yang berlabel Islam, negara yang disestempel Islam. Padahal coba kita pikir, antara stempel karo isi karo lakone itu kadang-kadang cocok, kadang-kadang tidak cocok. Ada yang stempelnya Islam tapi isinya gak Islam, amaliyahnya gak Islam. Ada yang stempelnya tidak Islam tapi isinya Islam, amaliyah Islam. Iki lek gak dikeki contoh panganan gak iku paham ngene iki. Ana sing wadahe ku kaleng biskuit, isine ancen ya biskuit temen. Ana sing wadahe kaleng biskuit tapi isine gorengan jagung, rengginang. Kaya nang omahmu iku. Contoh saya, stempelnya gak Islam tapi amaliyah Islam. Saya setiap berkunjung ke luar negeri, nang luar negeri gak ngenteni dadi menteri. Kula niku lek tepak ke luar negeri yang bukan negara Islam, contoh Singapura, Taiwan, Jepang, Hong Kong, Korea. Tahu merono ta? Yo tahu. Ngelapo? Ngarit. Loh. Itu negara yang stempelnya ndak Islam, tapi ternyata mereka banyak mengamalkan ajaran-ajaran Islam. Milik kita dirampas oleh mereka. Contoh sederhana, kita akan punya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin, tentang kebersihan. Bahkan lambemu apal kabeh an-nadzafatu minal, yang punya kita, tapi yang mempraktekkan mereka. Di Hong Kong nang ngarepe menteri iki ya kudu rontok gaya. Saya pernah naik Star Ferry di sungai yang lebar dan luas, subhanallah. Sungai itu jernih, bening, bersih. Saya nyari sampah satu pun nggak ada. Apa itu bekas botol, bekas air mineral, apa itu plastik, di sungai itu bersih sama sekali nggak ada. Aku celulu ngelei lu gak nemu. Sampai saking beningnya air sungai itu, iwak cili-cili lo ketok. Ya Allah, coba kalian jabon gak ketok banyune. Wong ketutupan plastik, isek tambah katok, pembalut, BH, gorong batang, gorong vitamin sing trimpul-trimpul itu. Ya Allah, coba maneh kita punya laisa minna man lam yarham shaghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Bukan golonganku orang yang tidak menyayangi yang muda, tidak menghormati yang tua. Kan anjuran Islam itu menyayangi yang lebih muda, menghormati yang lebih tua. Yang punya kita tapi dirampas oleh mereka. Di luar negeri gue lek numpak kendaraan umum ya, bis tak kereta. Oleh longgo sing nom-nom ngono. Terus ada nenek-nenek atau kakek-kakek orang tua naik kerengkel-kerengkel gitu, nggak ada tempat duduk yang kosong. Ini yang muda yang lagi ada tempat duduknya, dia sontak
bangun, nolong nenek yang kerengkel-kerengkel tadi dan rebutan didudukan di tempat duduknya. Yang muda ngalah karena menghormati yang tua. Coba nduk Sidoarjo, wis Pak Longgo ana mbah-mbah munggah bis kerengkel-kerengkel, gak kira gelem ngekeki longgo, malah dilokno tuwek kelautusan menengon nang omah lak wis tambah. Kita punya ar-rashi wal murtashi finnar, yang nyuap dan yang disuap masuk neraka. Iki kono kulek meraktekno, masya Allah, koruptor dihukum mati. Kene dirumati. Ngapunten. Makanya ono guyonan. Hukuman koruptor itu kan ada 3 cara. Cara Arab, cara Cina, cara Indonesia. Kalau cara Arab potong tangannya, cara Cina potong lehernya, cara Indonesia potong masa tahanannya. Loh, yang punya kita loh, tapi yang mempraktekkan kok mereka, mohon maaf, labelnya bukan Islam tapi mengamalkan Islam. Sementara banyak negara Arab, taruhlah diurut ke Afrika, mulai Sudan, Somalia, penapal tahun ini. Aku ki yo nonton peta sampai tekan Timur Tengah kono, Irak, Yaman, Afghanistan, Syria, Mesir, stempelnya Islam. Tapi apa yang terjadi di sana? Perang saudara, paten pinaten sesama umat Islam. Jenengan lak kepireng piyambak kabar ten gene Syria sing biyen nduk kitab-kitab iku diarani negara Syam. Pernah terjadi perang saudara yang mati 250.000 lebih umat Islam, mati di tangan umat Islam sendiri. Itu hampir reda. Muncul lagi kelompok umat Islam yang tidak mau menerima sebuah negara. Mereka mendirikan negara sendiri, namanya ISIS. Iki ISIS cara Inggris, nek cara kene kan semriwing. Sekarang hancur lebur. Coba urip ndak iso tenang, diluk-diluk bom. Pikiran kok. Saiki sampean ngaji iso tenang, urip tenang, ibadah tenang. Kaya ndek kono. Bapak tepak ngeloni bojo nduk pinggire ana bome. Lah sampean saiki ngaji tenang wong negarane aman kok. Coba wayang ngaji marono bom. Dar. Kaget yo wis anjene bom yo ngagetno ngono iku. Loh, ini stempelnya Islam tapi amalnya tidak Islam, karena Islam tidak pernah mengajarkan perang sesama umat Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba metode para kiai, meneruskan metodenya para wali pejuang agama di negeri ini, itu pakai teori Al-Quran wal yatalattaf. Di tengah-tengah tulisannya gede rupanya abang ini loh. Lah ngoten nggih? Sampeyan ngomong nggih lho, gayane cek kaya gelek maca Quran. Lah ngono. Berlembut-lembutlah kamu dalam mendakwahkan Islam, dalam mengayomi umat. Jadi para wali menyebarkan Islam ke Nusantara, khususnya tanah Jawa, ini nggak pakai kekerasan, pakai kelembutan. Ini membuktikan bahwa kekuatan Islam itu bukan pada kekerasan, tapi kekuatan Islam itu ada pada kelembutan dalam mensosialisasikan agama dan mengayomi masyarakat. Allahumma sholli ala Muhammad. Zaman paham napa mboten sing kula omong ngono ngeten iki? Wis tak anggap paham ngono ae, senajan ora paham ya salon-alon. Nyantai ngajine ya kudu ngene iki, nyantai dhisik. Aku mek kepengin oleh barokah kiai ini sing dihauli ngeten iki. Kula mboten niat mulangi wong kene kiai-kiai kabeh kok. Aku mau tak omongno to aku Gus tapi sekarat. Para wali niku nek nyebarno Islam ten Indonesia mboten melalui pemerintahan. Soale
wali sunan-sunan nih kok, ya termasuk Sunan Ampel, Sunan Bonang, Sunan Kalijogo, iku duduk pejabat, ya duduk PNS. Jadi ya gak ono undang-undangan bayaran, gak ono undang-undangan pangkat. Profesine dagang, ahli agama, relawan, mencurahkan hidupnya untuk membangun agama masyarakat, membangun iman dan moral masyarakat, bahkan lebih mementingkan umat daripada kepentingannya sendiri. Carane lembut. Lah apa Islam nggak boleh keras? Kalau terpaksa, mergo dikerasi. Koyok ndugone Palestina, tiap hari dibantai, dibunuh oleh Israel. Dan wis koyok ngono kuwi ya nggak ada jalan lain kecuali perang. Tapi lek gak ono apa-apa ya aja ngomongno perang. Soalnya perang ini merubah hukum kok. Wong mateni iki nek secara hukum kan kudu dikisos, tangkap polisi dikisos, tapi dalam perang enggak. Nah terus yang berhak mengumumkan perang niku ya negara, demi kepentingan negara, bukan untuk kepentingan golongan, apalagi perorangan. Gak cocok perang, gak cocok perang, gak cocok perang. Carane lembut gini, wali sing saiki diterusno kalih para kiai niku leh nyebarno Islam niku tanpa peperangan. Jadi tidak pernah terjadi perang agama dalam islamisasi di Indonesia. Yang ada itu hanya perang antar kerajaan, itu karena kekuasaan. Sampean jangan salah, caranya lembut ini bu, sampai sukses Islam jadi agama mayoritas penduduk Indonesia, hampir 90%. Niku ngene modele. Wali niku nek ngumpulno masyarakat kaya ngeten iki, mboten ditakoni agamamu apa. Soalnya jelas agamanya belum Islam. Waktu itu masyarakat agamanya kan sek Hindu, Buddha, Klenik. Klenik itu ya bangsane Nyi Roro Kidul, Nyi Blorong, Mak Lampir, Nene Pelet, Grandong, wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Tapi sing ditakokno iku permasalahanmu apa? Persoalanmu apa? Kebutuhanmu apa? Oh anu Kanjeng Sunan, masyarakat mriki niki angel udan, kekeringan, mboten saged tandur. Oh ngono, ayo saiki ndonga. Nah, waline ndonga. Tandung tandek tansus, tanpa mendung, tanpa bledek, tanpa lesus. Oh resu-resu dano sing deres, sing ndonga wali kok tawur sudane. Loh diparingi udan, iki sing maringi udan pangeran sing hak disembah lan ditaati, asmane Gusti Allah. Percados mboten? Percados, udan tenan kok. Sakniki monggo sareng-sareng syahadat. Terus disyahadatno asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ngono modele. Kanjeng Sunan, masyarakat mriki niku kathah pagebluk. Akeh wabah penyakit. Bahkan ono esuk loro sore mati, sore loro esuk mati. Oh ngono. Ayo ndonga. Lah awakmu lara apa? Kula lara untu Kanjeng Sunan. Rene tak suwuk. Godhong pari godhong waluh, ora mari tambah abuh, disebul waras. Sing maca wali kok ya waras, nek sing maca lambemu ya ditapuki kancamu kon. Oh akeh wabah, akeh pagebluk diwacakno, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wala yazidu zalimina illa khosaro. Ilang pagebluke, waras kabeh penyakite. Percados mboten niki sing gawe waras pangeran sing hak disembah lan ditaati, asmane Gusti Allah. Percados terus disyahadatno modele ngono. Masyarakat kene kebutuhane apa? Apunten Kanjeng Sunan, mriki niku paceklik angel golek pangan. Ya wis akhire karo wali-wali niku digolekno sembako.
Kowe guyumu kok kaya gak percaya model. Sunan-sunan ini profesine dagang, hasilnya dike berjuang agama. Lek ono sing paceklek kelaparan, yuk dicarikan bahan makanan. Sampai Sunan Kalijaga sik Raden Syahid Brandal Lokojoyo diriwangi ngrampasi donyane wong sugih-sugih sing dolim-dolim iku dibagi-bagi dindom-dom dokone sing kere-kere ngono iku lho kerene guyu. Ini dalam rangka pemerataan ekonomi kok, bagi-bagi sembako, kebutuhannya dicukupi, baru dikenalkan dan diajarkan Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, carane simpati mula agama yang disebarkan oleh para wali laris manis di Indonesia ini. Belanda jajah Indonesia itu nggak sebentar, 350 tahun lebih. Bukan cuma kepingin merampas kekayaan alam Indonesia, Belanda itu juga punya misi menyebarkan agama. Tapi mergo londo ini karo masyarakat kereng, ngerti kereng ya? Kejem kereng, makanya agamane londo ndak payu. Beda dengan para wali, mengayomi masyarakat, welas karo masyarakat, dan tidak pernah mengerengi masyarakat. Menengok wis tak pikir ngene. Ngomong yo nonton audiene. Kalau yang diomongi kalangan akademisi yang nganggo bahasa sing rodok keren. Sing diomongi arek jemburis tambah gak paham kok. Loh, ngapunten nggih. Lah sakniki kok kuwale. Islame kereng-kereng. Sing dondom sing bagi-bagi malah agama liya. Yen ngapunten nggih. Sing agama liya lho bagi-bagi sembako, mie, terus gula, minyak goreng, SPP gratis. Wis anakmu tak sekolahno. SPP-ne tak bayari aku biayai tapi ku yang melu agamaku ngono. Agama liya. Lah Islame dhewe kereng-kereng kok. Islam malah tampil nggawa pentungan. Embuh. Aku kadang-kadang lek mikir ya bingung. Ya malah bikin kesel toh, bikin jengkel toh. Lho terus apa para wali ku gak nahi mungkar ngono. Sopo sing ngomong gak nahi mungkar? Ya tetep nahi mungkar, tapi carane sing tepat. Embuh. Saiki Islam tampile kepereng-kereng ngono iku kok. Rungono. Para wali yo nahi mungkar, tapi carane sing tepat. Tidak boleh merubah kemungkaran dengan menggunakan kemungkaran. Itu akan menimbulkan kemungkaran yang lebih besar. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham napa mboten sampeyan? Misale yo ana perda sing gak cocok menurut masyarakat, soalnya kuwi gak anti maksiat. Masyarakatnya demo toh, tapi demo nih nganggo cara apa toh jenenge ngono kuwi, kasar, ngawur, anarkis. Wah, akhirnya kantor DPRD diwantemi watu sampai gentenge kocone pecah kabeh ndak karo-karuan. Lha niki kadang undang-undange urung karuan dituruti tapi ngerusak. Gak paham ya wis. Kanjeng Nabi biyen lak ngono to. Eling sampean sing tau tak critakno, Sayyidina Umar tepak lenggah-lenggah kali Kanjeng Nabi. Nduk gone serambine masjid. Terus marono wong Badui, wong desa mlebu masjid nyak. Ngoyo nduk pojokane masjid. Jero masjid iki lho ngoyo. Sayyidina Umar ngerti, ngamuk, pedang diodos, sret. Mungkar itu. Padahal Kanjeng Nabi merintah nek weruh kemungkaran kon ngrubah nganggo tangan, kurang ajar ya. Ngoyo nang jero masjid, tak ketok konokane. Ditegur sama Rasulullah, "Kalla ya Umar, Umar, ojo ngono. Kate nanti kon, niku wonten kemungkaran. Kate kon apakno? Ketok." Sik Mar, sik. Ketok yo ketok, tapi kok dhisik.
Ngene iki saya bantah, ama qulta ya Rasulullah, man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadi. Bukankah engkau telah bersabda siapa yang melihat kemungkaran rubah dengan tangan. Lah itu mungkar ketok. Jare Kanjeng Nabi apa? Ketok ya ketok Umar. Tapi sik ta lah. Iku ngono wong badui, wong ndak ngerti. Mungkin iku Islam anyaran. Dene nggak roh, dipikir masjid iku WC umum. Terus maneh iku lho wonge isih ngoyo kate kono oyak lho. Lah nek wonge mlayu oyone gak malah tutuk ndi-ndi kok. Wis babano sak tutuke lagek tuturono. Lah nek sing ngoyo mbok oyak ya malah korat karet tutuk ndi-ndi uyuhe. Bijaksana. Lah ini juga saya tak terangno. Kayak iki engko kaitane tok milih pemimpin sing bener, sing tepak ngono. Ya mengke lho sing mari sambutan mau. Lah ngene. Menengo kon antem wis sono. Mbok wis mulai gorong wonge iku mau. Menengo. Koyok tradisi ne wong Jawa lek duwe keluarga mati kan dislameti 3 dina, 7 dina, 40 dina, 100. Ten mriki nggih tasih nggih. NU temen berarti. Loh. Itu tradisi gak Jawa gak Madura sudah ada sebelum Islam disebarkan di Indonesia. Iku tradisi sebelum Islam itu. Jadi wong biyen niku ya lek duwe keluarga mati, terus 3 dinane, 7 dinane, 41 sing ngono iku. Kumpul-kumpul, dulur, keluarga, famili, konco, tonggo, kumpul-kumpul terus melekan, gawe ingkung, sajen dipersembahkan untuk dewa, mbuh dewa sopo, paling ya dewa semut. Lah sing ngrubung semut tok. Wong biyen lak ngono ah, terus diwacakno mantra, japa mantra iki japa mantra ngene lah melekan suguhane tua. Dadi karo melekane jagongan iki karo yo gawe halaqah majelisan. Tapi kitabe toret ditata terus digeret. Warnane kuning ana pentol-pentole abang ngono iku. Nanti buantingi matek kan. Engkeh ngono iku. Para wali datang menyebarkan Islam, lo itu enggak diberantas secara total. Ndak, tradisi semacam itu karena sudah mendarah daging di masyarakat Jawa, maka dijarkan. Wis tau sing penting paham ngono lho. Tradisinya monggo 3 dinane, 7 dinane 41 se kumpul-kumpul lo, dulur-dulur, keluarga, konco, tonggo ngumpul lo. Gak apa-apa, masak, tetep masak. Masak sego, masak lawu, masak sayur, masak tapi ojo nggawe ingkung minangka dadi sajen, diganti aran berkat. Tambahi jajan macam-macam, niyatono sedekah. Ngono lah, ngombene ganti jahe, kopi, banyu biasa. Ngono, wis ta lah. Dadi sing dhisik iku diganti. Asale maca mantra, ganti ayat Quran, ganti kalimat thayyibah, ganti istighfar, ganti tasbih, tahmid, tahlil. Asale ganti la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mirip to. La ilaha illallah, la ilaha illallah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Mirip kok. Asale bantingi kartu nik. Oder mati kon. Ganti cekeli tasbih diputer. Sumyati sulastri wer.
Subhanallah wa hamdi subhanallahil azim war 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 subhanallah wa hamdi subhanallahil azim war. Lho ngono kok diarani syirik iki lho. Wis mbok wis gak atek gagas sing ngono-ngono iku tambah garai mecah belah ndak karo-karuan kok. Wis. Terus mana ngene? Iki gak ngawur, sing ditiru sapa? Ya Kanjeng Nabi. Jauh sebelum Rasulullah lahir, masyarakat Arab wis duwe tradisi tawaf, ngubengi Ka'bah. Ya mesti mosok tawaf ngubengi gerdu. Lha iku kate mbantah kok. Tak disiki to. Lah zaman jahiliyah itu tawafnya lek ngubengi Ka'bah iku ambek wudo telanjang bulat. Iku umpama saiki ngono aku gak iso mbayangno arek-arek ngono. Ate do garepe ana arek wedok iso mencelat kena dongkrake temen. Terus karo maca mantra-mantra ngono iku, maca mantra sing dipuja-puja, sing disembah-sembah ya berhala-berhala yang di sekitar Ka'bah itu udah ada. Begitu Nabi Muhammad diutus, lah tradisi tawaf itu enggak diberantas total. Jarno ngumeti Ka'bah tetep aturane sing dirubah Islami. Lek dhisik wudu, saiki kudu nutup aurat. Dhisik maca mantra, saiki ganti kalimat thayyibah, bacaan Quran, zikir. Dhisik sing disembah berhala-berhala iku, saiki sing disembah Gusti Allah. Lho, carane para kiai iki ngono. Yen pangapunten. Dadi mengemong kepada menengo. Gak melu nyangoni cerewet. Kepada masyarakat. Mbah. Yo modele ku ngomong umat ngono iku. Lah engko terus sinkron. Soale keberhasilan Rasulullah iki sing kudu dicontoh. Lah iki sing ditiru kalih para kiai-kiai nggih ngoten niku. Leh nata masyarakat ngene. Tak urut ya. Waduh ndak cukup iki waktune, Mas. Izin Pak Menpora, minta tambahan waktu. Ini ibarat kerja berarti lembur Pak ini Pak. Berarti kalau lembur kan ada krusnya beda. Pertama, yang dibangun itu imannya dulu. Ngapunten nggih. 13 tahun fase dakwah di Makkah itu menguatkan akidah, mengokohkan iman. Ini bisa kita cermati dari ayat-ayat Quran yang diturunkan di Makkah yang biasa disebut dengan ayat Makkiyah. Itu orientasi pembahasannya ya tentang iman dan akidah. Nggih napa nggih? Wis ta langgih lho ben gak ketara goblokmu. Nggih napa nggih? Lah nek ngono kan gayahe koyo pinter ngono lho. Cek gak ketara. Contoh juz amma. Juz amma itu juz berapa? Oh cerdas kan. Juz amma itu juz berapa? Saya yakin kalau juz 30 banyak yang hafal. Tapi kalau 30 juz agak nggak hafal. Itu 95% ayat Makkiyah. Makanya bahasannya lah soal iman, soal akidah. Berhasil Rasulullah menanamkan iman, akidah, mensosialisasikan Islam waktu di Makkah 13 tahun. Berhasil sekali. Buktinya orang-orang yang sudah masuk Islam itu kokoh dalam mempertahankan iman. Gak gampang goyah. Contohnya Bilal bin Rabah ketika masih jadi budak, masuk Islam konangan majikane, ngamuk majikane, Bilal, lapo? Kon melu agamane Muhammad. Yo, opo? Balik nang agama lawas. Ate kon terus no. Tak hukum kon. Hukumen gak wedi. Wek. Ngono Bilal. Disuruh keluar kembali musyrik gak mau. Akhirnya betul
diikat Bilal, diseret, dibawa ke padang pasir, diletang-letangkan, dilumah-lumah noil, di siang bolong, yang bawah ini panas pasir yang luar biasa, atas matahari yang membakar. Gak cukup itu, ke dadanya Bilal dijeretkan batu yang sangat besar. Mau ngomongin yang penting lah kena dipahami itu, gak ada rewel bohong. Ayo Bilal, kalau kamu tetap ikut Muhammad, tak perparah siksaan ini. Jeret! Bilal nggak goyah, tetap kokoh dalam iman. Walaupun waktu itu Bilal itu baru bisa ngucap ahad, ahad. Mau bilang kul huwallahu ahad itu belum bisa. Ahad, ahad. Kul huwale. Ahad, ahad. Ngono kadang ana ustaz sing rondo usil. Kul huwale dipermasalahno jere melecehkan Quran. Sing melecehkan Quran iki sapa to blok-blok. Wong kok cek gampange. Aku kadang-kadang gregeten mikir wong-wong ngene kadang-kadang rada. Wis gak ngurus ngono-ngono iku lek aku. Terus aku wis padha karo sing ngono-ngono iku wis ana. Manut kiai, kiai manut kiyaine, kiyaine manut kiyaine, manut kiyaine, manut kiyaine sambung tekan Kanjeng Nabi. Beres. Wes pokoknya aja manut sing sanate gak jelas ngono iku. Walaupun dalile ra karuan. Qul ta'ala Qala sallallahu alaihi wasallam. Yo ditontok dhisik. Ngene. Ayo Bilal, kalau kamu tetap ikut Muhammad, tak perberat siksaan ini. Ahad, ahad. Jeret batu besar. Bilal tetap ahad, ahad. Ambilkan batu besar lagi. Jeret ahad, ahad. Asem iki jare majikane. Iki majikane wong Sidoarjo. Jokokno sing luwih gedhe maneh. Ayo kalau kon tetep melu Muhammad tak gedeni lho watune. Gedenono. Jeret ahad, ahad. Wek gak loro. Yo cek menarik ngono lho, Bro. Nek diceritakan secara orisinil ngono ku yo kurang menarik. Wis ditambahi gak masalah ngene iki kok. Terus menengo. Akhirnya konangan Sayyidina Abu Bakar Siddiq terus dibebasno, dimerdekakno iku. Loh berarti Rasulullah kan berhasil menanamkan iman yang kokoh. Dan gini Sayyidina Bilal. Yasir itu satu keluarga masuk Islam, konangan masyarakatnya, ngamuk masyarakatnya. Yasir, kon melu Muhammad yo, tak hukum kon, tak pateni sak keluargamu. Patenono. Kami siap mati asal mati dalam keadaan Islam dan iman. Dibakar hidup-hidup satu keluarga demi mempertahankan iman dan akidah. Ada lagi kisah seorang sahabiah namanya Sumayyah, sahabat perempuan, dan ini perempuan yang mati syahid pertama dalam Islam demi mempertahankan iman dan akidah. Disiksa oleh kaumnya dengan siksaan yang tidak berperi kemanusiaan. Disuruh syirik, gak mau. Lah Sumayyah ini kakinya diikat, tangannya diikat pakai rantai besi. Kaki kanan, tangan kanan dijadikan satu, diikat pakai rantai besi. Rantai itu dikaitkan ke kuda. Kuda dicambuk keras, lari kenceng ke arah kanan. Demikian pula kakinya yang kiri disatukan dengan tangan kiri, diikat pakai rantai besi, dikaitkan ke kuda. Kuda dicambuk keras, lari kenceng ke arah kiri. Jadi kuda itu tarik-tarian sampai tubuhnya Sumayyah terbelah jadi dua. Krak. Kon mesti mbayangno antem pisan. Iki ceritanya mestine melankolis mbok guyu. Cerita sedih kok. Mati tidak apa-apa, yang penting dalam keadaan iman dan Islam. Berarti Rasulullah berhasil mendakwahkan Islam, menanamkan iman. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, tapi itu tidak cukup. Kenapa pakai hijrah ke Madinah? Nah, kalau kita pikirkan begitu. Karena memang agama itu bukan hanya vertikal yang mengatur hubungan manusia dengan Tuhan saja, tapi agama juga horizontal, mengatur hubungan antar sesama manusia. Bahkan hubungan manusia dengan lingkungan itu juga bagian dari agama. Lah nduk gone Mekah kate ngatur masyarakat sing apik nggih, pemerintahan sing apik itu ndak iso. Selalu diancam, diintimidasi karo dedengkote kafir-kafir Quraisy. Jangankan nggih pengajian kayak gini, wong ngulang ngaji loh Kanjeng Nabi ndelik-ndelik singidan, sembunyi-sembunyi di rumahnya sahabat Arqam. Emang selalu diancam sama
pimpinan-pimpinan kafir Quraisy bangsane Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan. Pas iku Abu Gosok gorong ono. Di Madinah lah Rasulullah membangun komunitas masyarakat. Lek cara saiki membangun pemerintahan. Semua elemen, semua agama yang ada di Madinah bahkan direkrut karo Kanjeng Nabi. Diajak bareng-bareng bangun komunitas masyarakat yang baik dengan satu perjanjian saling menghormati, saling melindungi. Akhirnya terus ono piagam Madinah iku lho, lek sampean maca sejarah lak ngono nggih. Lah ngono, cepet ngono. Gak paham ya wis pokoke nggih. Hanya sesaat hidup yang hanya sekejap diolah untuk hidup yang selamanya, hidup yang kekal abadi. Hidup bukan hanya sekedar untuk hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk yang maha hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu untuk hidup. Iki lek wong gak cerdas gak kira paham, sejarno gak apa-apa. Maka kita nggak perlu takut mati. Setakut apapun kalau saatnya sudah tiba ya kita pasti banterono. Kita nggak perlu takut mati karena setakut apapun kalau sudah saatnya pasti. Ana wong urip kok wedi mati iki tunggale wong mangan wedi ngising. Wani mangan yo kudu wani ngising. Wani urip kudu wani mati. Lapo wedi wong mati iku gampang. Saking gampangnya arek cilik-cilik ae lho iso. Makanya mati iku gak ada kursus. Iso kabeh. Kita nggak perlu takut mati. Kita juga nggak boleh mencari mati. Kita juga jangan sampai melupakan mati, tapi kita harus merindukan kematian. Karena kematian itu adalah pintu gerbang perjumpaan dengan Allah sang kekasih sejati. Para jamaah, kematian bukan akhir dari cerita hidup, tapi justru kematian itu adalah awal dari hidup yang sesungguhnya. Oleh karena itu, sambutlah kematianmu dengan berbekal takwa. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadid taqwa. Sebelum ajal tiba, mohon maaf, apa yang menemani kita, apa yang menjadi bekal kita. Rumah megah bagai istana, bergelimangnya harta benda, jabatan kedudukan yang luar biasa. Ketika nafas terakhir tiba, tidak ada yang dibawa serta, dan semuanya tiada guna. Menengok ngene iki angel gatokno AA ngene iki angel. Sebatang jarum pun enggak dibawa kecuali iman dan amal soleh kita sebagai bekal menghadap Sang Maha Kuasa. Angel ngene iki. Apalagi kalau sudah dirimu terbungkus kain kafan. Saya sekedar mengingatkan. Ingat, kafan itu tidak bersaku. Gak ono kesake. Makanya wong tua biyen cerdas. Ini pelajaran. Nduk kene ono modele lawon buntel wong mati terus dikei sak ning rentel. Tidak bersaku itu pelajaran. Tidak ada serupiah pun yang bisa dimasukkan ke saku, dibawa sebagai bekal menghadap Sang Pencipta. Artinya kalau sudah mati seperti itu, yang dinilai Allah bukan berapa banyak hartamu, bukan berapa jumlah duitmu, tapi yang dinilai Allah adalah kau gunakan untuk apa hartamu. Rizki titipanku itu, kekayaan titipanku itu kau manfaatkan untuk apa. Ibu-ibu, kafan itu juga tidak warna-warni, tidak bisa difashionkan. Harganya murah,
Maka Allah tidak memandang seberapa mahal pakaian yang membungkus tubuhmu, seberapa indah pakaianmu. Enggak, yang dipandang Allah adalah warna-warni dari amalmu, warna-warni dari ibadahmu. Makanya kafan itu polos, gak warna-warni. Yang dipandang Allah tuh warna-warni ibadahmu, warna-warni amalmu. Apa ae sih amalmu, apa ae sih ibadahmu, apa ae sih pengabdian sosialmu. Ibu, kafan itu juga enggak butuh kreativitas ketika menggunakannya. Artinya Allah tidak menilai kafanmu itu modis, keren, gentle, trendy, hits. Enggak, karena yang membungkusmu kain kafan itu, maaf, bukan karya desainer ternama, tapi hanya karya Wak Mudin. Jahitan tangan, taleni pocong. Di situ juga tidak bisa ditempelkan titel, gelar, pangkat, jabatan. Gak kena. Masih menteri lo gak kena ditempel nang ndukune kafan kono. Malaikatnya gak kenal menteri. Akhirnya mungkar nakir lek nakoni ya Menpora, gak langsung hei Imam Nahrawi langsung. Mungkar nakir padha wae nakoni aku meneh ngono. Anwar Zahid apa? Ngono. Ustaz ora payu. Maka kafan itu putih, bersih, polos, subhanallah. Ini kan simbol. Harapannya nanti ketika kita menghadap Allah, kita bersih dari dosa. Ngoten Bu nggih? Makanya saya sering sampaikan di mana-mana, jangan bangga apa yang akan kita banggakan, apa yang akan kita sombongkan. Punya pakaian bagus, toh yang membungkus tubuh kita terakhir kali di dunia ini cuma kafan collection. Kendaraan mewah yang gak perlu dibanggakan. Bukankah kendaraan terakhir kita di dunia ini adalah Keranda Airlines? Satu-satunya penerbangan yang tepat waktu, bebas hambatan, dan tidak pernah mengalami delay atau penundaan. Rumah mewah nggak perlu dibanggakan. Bukankah rumah tinggal terakhir kita alamatnya di perum kuburan? Mbuh tibo RT piro. Pangkat jabatan terakhir juga almarhum almarhumah. Makanan lezat nikmat nggak usah dipamerin. Yang menyumbat mulutmu terakhir kali cuma kapas. Ndek kene carane mayit dijejeli unde-unde ngono ta? Ya ndak. Ini sesungguhnya lho ngaji khol ya kudu ana ngelingno mati ngene iki. Merupakan satu pelajaran berharga buat kita. Makane wong tua biyen iku lek ndongakno mayit, muga-muga jembara padango. Lak ngono nggih. Nah, iku terus wong tua ngekeki lambang, ngekeki pitutur. Muga-muga jembara kubure padango gak ngawur lho ngono iku wong tuwa mbiyen. Cek jembar kubure. Mulane lek ngeterno mayit kok kuburan iku lek cara wong tuwa biyen disopapun idanane cret cek jembar. Ngono. Nah, cek padang ngisore dikei lampu. Gak syirik kan, cek gampangnya sih titik-titik kok syirik. Kok ngekei lampu ya kok syirik. Kok sik ta lah didunungno ilmune. Ini kan pelajaran. Kulo sampeyan dikongkon ngelakoni filosofine. Mati dibuntel kainnya diarani mori. Perkara 5 aja nganti kari. Rukun Islam 5 aja nganti kari. Salat fardu 5 aja nganti kari. Ngono. Sehari 5 kali lho, mbok rubah 5 hari sekali ngono iku. Kadung komate dirangkep-rangkep usul li fardhu subhi wa dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Oplosan lillahi taala ngono iku. Lah terus lho saiki lek digabungno ya Pancasila 5 aja nganti kari. Wis ngono. Terus mayite disendakepno. Ngelingno sing urip kon niku meneh yo kate disendakepno ngono iku manembah sebelahe dikeki gaman.
Peso iki lho, wong Jawa lek ngarani gaman. Iku didelek sebelah tangan, dikongkon nyekeli agamane. Gak mayite kon nyekeli gaman. Modine ya gak wani ngedusi kok. Wis gak iso nyekeli wisan, ngelingno sing urip ae. Cekelono agamane. Lah ngono ta. Mripate diremno, dikeki kapas, templeki dhuwit. Lho iki filosofi kon niku nek weruh dhuwit meremo. Rata-rata wong wedoke moto duwiten kok. Sing lanang duwite akeh lek manggil papah, papah. Yang lanang gak ada duit ya dipamah-pamah ngono iku. Iku jenenge ada uang abang disayang, gak ada uang abang di ada duit abang dikempit, gak ada duit abang di ada fulus abang dielus, gak ada fulus abang dikeremus ngono iku jenenge. Ada dolar abang tidur di kamar, gak ada dolar abang tidur di latar ngono iku jenenge. Pelajaran lah ngisore dikei lampu wong Jawa lek ngarani dilah. Iku cek wedi nang Gusti Allah. Wong biyen gak iso muni Gusti Allah ya Gusti Allah. Tapi kok ana pelajarane, sik tak terangno sik gak salah paham. Lho, wis ya. Diwadahi pendosa sing pendonga marang sing kuwasa. Mlaku. Lho, karo ngetutno mayit iki lho nek cara wong biyen ya, dipiur-piuri beras. Piur. Iki maknane kon niku lek duwe beras bagi-bagiin aja mok emplok dhewe. Tanggamu sing gak duwe-duwe lho kek ana. Nah terus kalau dikei duit-duite receh, koin ngono iku. Lapo duite gak 100.000-an, ya malinge logur. Sing mekul ketok duwe 100.000-an nak dijeretno mayite. Tak mekul ya wis. Perkara rebutan duit iku, makane ya duit receh ae. Oh niku cek dikongkon dadi ahli sedekah. Lho ngono lho. Terus dipayungi. Iku asline sing panas lak sing mekul ta. Tapi sing dipayungi kok mayite ayo. Subhanallah. Lho niki Kanjeng Nabi kan tahu dawuh sing artine ngene. Jadikan tahajudmu sebagai permadani di saat dirimu berada di tanah liat. Jadikan amal solehmu sebagai sahabatmu di saat engkau dalam kesendirian. Jadikan bacaan Qur'anmu sebagai lampu penerang di saat engkau berada dalam kegelapan alam kubur. Makanya lak tepak toh. Padango kubure jembaro dalane. Cocok karo dawuh Kanjeng Nabi niku. Berarti lek pengen jembar kubure padang dalane ya kudu sregep tahajud, kudu ngakehno amal soleh, kudu ngakehno le maca Quran. Lah nek gak tau tahajud, gak duwe amal soleh, gak tau maca Quran, Mas yo disaponi dalane, disumeti lampu sing paling bawenter dhewe merkuri sing jera. Ya panggah tetep peteng kaya rupamu. Ajur ya wis salah ae kate wis gak oleh kok. Lah. Iki lho wis sak jam setengah lebih. Durasine TV lho ora dipikir wong-wong yo. Iki waktune sentek ket mau, padahal TV 9 gak tau ngekek apa-apa nang aku ngene. Pelanggaran tok ngene kuwi. Mbok dolen-dolen ta ya apa ngono iki balas tayangno. Gak ono apa-apane balas. Padahal ngenayangno aku langsung ratinge tinggi ngono biasanya kan langsung ngono. Kon mikir bosmu kon mikir ngono. Kadung kualat izin salah. Mas Imam ngapunten wis tak turuti kersane jenengan. Saya malam ini harusnya libur. Ditelepon sama Menpora. Disuwun silaturahim mriki. Oke, kula kan nembe mawon 3 hari ndak pulang. Jadi malam ini harusnya kan antem ya. Anjene wis penggaweanku ngono iku, Bu. Ngono lho. Nah, tapi namanya melayani umat ya apa maneh. Ajane malam ini aku libur apalagi ini kan malam Jumat. Lho kan
malam libur. Tapi Pak Menpora nelpon, acaranya apa Pak Menteri? Haul, wah nek haul kiai aku ya insyaallah tak sempatno, tapi ya kudu sumbut. Lah gak korup ya rugi aku. Artinya sumbutnya ya. Aku meneh tanggal 26 November juga punya acara. Jadi cara wong politik ini ya kudu ana bargaining barter. Nah, aku saiki tanggal 26 Oktober silaturahim rene, 26 November Pak Menteri harus silaturahim ke pondok saya. Lek gak kepingin kualat. Ngono ae aku gampang. Soalnya tahun kemarin itu janji kate dolen arek-arek santri wis siap kabeh nggo terbang rebana kate nyambut Menpora tokoh kebanggaane. Lah kok gak sido. Arek-arek lu siap kabeh santri wis ditoto ustaz-ustaz siap nyambut jam piro jam 1 akhirnya si ono acara diundur maneh setengah loro telepon maneh ajudane asisten iki arek mundur setengah telu mundur maneh sampai maghrib ndak teko-teko ya arek iku sisan arek yang gawe jas iku barang ngono iku bareng tak SMS mburi-mburi jeb mohon maaf Pak Kiai belum bisa silaturahim aku ya asem iki aku ya ditenono meneh ketemu aku ya ngono iki meneh tanggal 26 November arek gak teko mbuh pokoke lha wong aku nyelak-nyelak ndak karu-karuan nyelak-nyelakno ini besok saya 3 hari nggak pulang lagi acara ke Semarang Wonosobo Magelang. Habis itu langsung nyambung ke Hong Kong 4 hari. Diomongin orang ngandel ya wis. Ini ya mergo diperkosa karo Menpora iku dadi. Nomor kali kula kepengin entuk berkah sing dihauli. Wes gak sida mari iki engko. Sunnah yo meneng. Sunnah-sunahe meneng to saiki. Lek kepingin selamat urip nggone zaman sing model koyok ngene iki ya satu-satunya jalan ya kembali kepada sunnah-sunnah Rasulullah, haliyahnya Rasulullah, kesehariannya Rasulullah yang tidak pernah ditinggalkan sepanjang hidupnya Rasulullah. Kula paringi segede mawon mboten kathah-kathah, nimbangane akeh-akeh gak iso nglakoni. Satu, meneng. Tahajud. Karena kemuliaan seorang mukmin itu terletak pada nilai tahajudnya. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ay yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Dan sebagian malam bertahajudlah. Pokoknya kamu akan dibangkitkan Allah, ditinggikan derajatmu pada kedudukan yang terpuji. Latihan bangun malam, saya yakin kalau mas-mas udah sering bangun malam kalian nonton El Clasico. Kalian sudah garap TV, subhanallah. Itu diantara kelemahan kita kalau dihadapkan pada dunia sama akhirat, akhiratnya mesti kalah. Dibangunin untuk tahajud, melungker meneh. Tapi dibangunin nonton bal-balan. Woi, ya Allah, ya seperti itu. Saya misalnya sama di duit 100.000 aja. Terus ono panitia santunan yatim jaluk sumbangan 100.000. Pas bareng iku ono pertandingan sepak bola. Apik kok. Sidoarjo apa jenenge? Deltras. Ya. Lawan Real Madrid. Sampean guyu berarti merendahkan bangsa sendiri kayak. Jongono. Sapa ngerti sok Deltras levelnya sok tanding musuh Real Madrid iki lek kelakon insyaallah Deltras remek. Kira-kira duitmu 100.000 kon
kekno panitia santunan yatim mau tak gawe nontok bal-balan. Terima kasih atas kejujuranmu. Jujur gak jujur tak antemi kon. Kowe lek 100.000 kakean saiki 50.000 wae. Ya tuku tiket podo siji dangdutan. Wah, apik artis top Via Valen. Nela Karisma. Tasya Rosmala. Tambah teko Jakarta yo ono Ayu Ting Ting, ono Zaskia Gotik. Anak buahku kabeh iku. Nah, terus sijine podo tikete 50.000 pengajian sing ceramah Akbar Zahid. Ayo duitmu 50.000 kon gawe tiket pengajian tandang dutan. Makasih. Ngerti ngene gak berangkat aku masih mau. Yaitu kita, maka tahajud satu, cirinya orang solih itu istiqomah dalam tahajud. Walau rakaat ini diupayakan, nggih. Latihan nek bengi tangi nggih. Lapo? Piece of the tour mesti ngono. Ngoyo bahasa Inggrisnya kan piece of the tour. Yang kedua, yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah, baca Al-Quran sebelum terbit matahari. Usahakan sebelum melihat dunia ini, matamu melihat Al-Quran. Siapa ngomong matamu dewe mau? Saya mau gak mrene. Masuk kupingmu. Jadi ibu sakderenge ningali donya netranipun panjenengan damel ningali Quran. Sebelum memandang dunia, matamu pakai untuk melihat Al-Quran. Baca Al-Quran dengan penuh pemahaman. Lek tembunge para wali maca Quran angen-angen. Subhanallah, istiqomah. Yang ketiga, jangan tinggalkan masjid, terutama di waktu subuh. Sebelum kakimu melangkah kemana-mana, langkahkan dulu ke masjid, karena masjid itu pusat keberkahan. Ke masjid bukan karena panggilannya muadzin, tapi karena panggilan Allah atas orang-orang yang beriman. Ini akhir-akhir ini prihatin masjid-masjid kalau subuh. Termasuk dek kene ngapunten aku gak ngenyek, yakin masjid kene iki lek subuh akehan cagake timbang wonge. Ya ora ngenyek ancen yo ngono temen kok. Ya salah konsep kali. Kan saya sering sampaikan azan subuh itu ada kalimat khusus yang beda dengan azan-azan lain. Ada as-sholatu khairum minan naum. Artinya sholat iku luwih apik timbang. Yo pinter-pinter yoan. Harusnya kayak di Mekah, di Madinah itu loh, kalau mengkumandangkan azan, as-sholahnya panjang, naumnya pendek. Jadi biar sholatnya panjang, tidurnya pendek. Sholatnya lama, tidurnya sebentar. Sholatnya banyak, tidurnya sedikit. Kan kalau di sana gitu azannya. As-sholatu khairum minan naum. Wah, dan ditepuk tangan nih, arek koplak ya. Jadi sholatnya panjang, naumnya yang pendek. Lah ini kalau diartikan kan gini tuh, nek diartekno sholat iku luwih apik timbang turu. Jadi sholate suwe, turune dilu. Lah ndok kene enggak ngono. Wong kene lek azan salate pendek, naume selanjeng. Naume sing tawa, salate pendek. Ya kok sing azan arek nom-nom ini. Sing azan wis mambu kuburan. As-shalatu khairum minan watuk-watuk eno speaker ngono. Lho.
Lha iku lek diartekno lak maling salat iku luwih apik timbang turu. Mangkane jok kaget sing krungu padha kelon meneh. Ya mbo saiki ngono model ya. Wes yang ketiga. Keempat kok ketiga. Iki wis lemburan iki wisan. Keempat. 1 tahajud, 2 baca Quran sebelum terbit matahari, 3 jangan tinggalkan masjid terutama subuh. Yang keempat, jaga sholat duha, karena dalam sholat duha itu terdapat kasih sayang dan ridha Allah. Lek jere wong-wong kuwi nglancarno rezeki mbuh ya monggo. Pengen duit akeh nek aku ya surat tanah. Masa apa maneh surate proyek Hambalang ya Gus ya. Tapi arek iku kapan del aku sawen nang aku. Iya. Kon meneng aja macam-macam ngono. Kualat kon. Lek aku kan padha gak apa-apa. Lek sampean gak oleh ngono iku ngawur. Ngawur. 12 karat. Ya sik luwung kono sithik ngono ae. Subhanallah, saya bangga dengan beliau. Termasuk tokoh idola saya beliau. Sawan. Wes. Terus nomor piro ya? 5. Boh! Ono kare ngrungokno rewel. Bersedekah setiap hari. Jadi tiada hari tanpa sedekah. Karena sedekah itu menolak bala, bahkan as-shadaqatu tudfi'u ghadabar rabb. Sedekah itu memadamkan murka Allah. Orang yang ahli sedekah itu gak akan dimurkai oleh Allah. Murka Allah jadi padam kalau orangnya ahli sedekah. Didoakan pula oleh malaikat, Allahumma ti munfiqan khalafa. Ya Allah, berikan kepada orang yang bersedekah ini ganti yang lebih baik, lebih banyak, lebih barokah. Makanya jangan heran kalau orang ahli sedekah itu gak akan habis hartanya, justru makin banyak, makin banyak, makin banyak, makin banyak. Demi Allah nggak ada cerita orang kaya jadi bangkrut, miskin gara-gara sedekah, gara-gara nyantuni yatim, gara-gara bangun masjid, pesantren, macam-macam. Tapi malah berlimpah kekayaannya. Betul? Betul? Wes ngono ae. Yang ke 6, mudawamah alal wudu, langgeng nolak wudu. Usahakan punya wudu secara langgeng. Iku disenengi karo Gusti Allah. Ngendikane Sayyidina Ali, orang itu kalau punya wudu itu dia berada pada posisi seakan-akan sedang sholat, walaupun dia tidak sedang sholat. Makanya disenengi karo Gusti Allah. Nang didongakno karo malaikat dengan 2 doa. 1, ya Allah ampuni dosanya. 2, ya Allah kasih sayangi dia, berikan rahmatmu kepadanya. Sing terakhir 7 ae enggak usah akeh-akeh ben dadi pitulungan. Istighfar setiap saat. Karena dengan memperbanyak istighfar, kesalahan dan dosa-dosa kita terampuni. Dengan memperbanyak istighfar, apapun problem dan persoalan yang kita hadapi akan dapat solusi. Mudah-mudahan 2 jam bro, iki padha karo ceramai ustad loro, padahal kono ane yo mung 1.
Wes Bu, nambahi kok terus. Saestu kula Anwar Zahid, gayane kaya Gus Ipul ya. Kula Saifullah Yusuf. Gus Ipul calon gubernur. Lek diomongno ngono cuma amang areke gak ngomong ngono. Beliau ndak ngomong begitu, durung wayahe soalnya. Aku ya tak tiru. Tadi beliau Pak Imam Nahrawi juga, saya Imam Nahrawi ya gak ngono. Kabeh wis ngerti lek beliau menpora. Besok mbuh menteri apa, iso-iso dadi wakil presiden. Amin ngono. Ya sampean ya dadi presiden kan ya. Aku ya presiden rumah tangga. Lah kan gitu, nggih. Donga sesarengan. Yai sing donga Gus nggih. Kula estu nyuwun pangapunten, kula namung ajeng-ajeng berkahipun ingkang dipun hauli. Muga-muga sedaya sing rawuh dipun paringi tambah kuat imane. Ibu tolong Ibu ampun bubar rumiyin ngerantos donga saking Rama Yai. Ibu sampun bubar rumiyin para jamaah nggih. Kersane pikantuk berkah, mugi-mugi tambah kuat imane. Tambah sempurna takwane, tambah mulya lan bagus akhlake, tambah istiqomah ibadahe, tambah barokah uripe, lamun